Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 1941-44 сылларга Старай Урусса куоратын тула улахан кыргыһыылар буолбуттара биллэр. Билигин аҕыһуонтан тахса сыл буолан баран, ол улахан кыргыһыылар буолбут Медведно диэн ааттаах сиргэ кэлэн турабыт. Сунтаар улууһуттан Сонор этэрээт чилиэннэрэ Новгородскай уобалас Старай Урусса кытыытыгар бу саас муус устар 22 күнүттэн ыам ыйын төрдүс күнүгэр диэри көрдүүр-чинчийэр үлэни ыыппыттара. История учуутала Сергей Иванов Сунтаар гимназиятын иһинэн оҕолору патриотическай тыыҥҥа иитэр сыаллаах Сонор көрдүүр-чинчийэр этэрээти салайан үлэлэтэр. Кинилэр маннык үлэҕэ үһүс сылын кытталлар. Быйылгы вахтаҕа Саха сириттэн, Сургуттан, Новгородскай уобаластан хас да этэрээт Старай Руссатааҕы Игорь Григорьевич Тума салайааччылаах Медведь этэрээти кытта бииргэ үлэлээн, 15 саллаат кырамтатын, кинилэр малларын, ону таһынан икки наҕарааданы, Кыһыл Сулус уордьаны булбуттара. Көрдөөччү, чинчийээччи үлэтэ ымпыктаах-чымпыктаах, бэрээдэги, сатабылы, сылык толкуйу, тулууру, дьулууру ирдиир. Ол ала сарсыардаттан саҕаланар. Лааҕыр олоҕо судургу буолбатах, аһаҕас халлаан анныгар балаакканан сыталлар. Дьыл кэмэ саас буолан, халлаан чааһынан уларыйар. Хаар, ардах, саппарах, тыал. Чахчы байыаннай усулуобуйа. Ол да буоллар оҕолор лааҕыр олоҕун быраабылатын, ирдэбилин тутуһан, салайааччыларын кытта биир тэҥник сырыттылар, элбэххэ үөрэннилэр. Уолаттар үлэлэригэр олус эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллар. Дьуһуурустуба олохтоон уочаратынан ас астыыллар, иһит сууйаллар. Сарсыардааҥҥыларын чэйдээт бары бүгүҥҥү күҥҥэ таба тайанан, устуоруйаҕа суолталаах кыра да булумньу көһүннүн, ханнык эмэ сураҕа суох сүппүт буойун аата тилиннин диэн санаанан салайтаран үлэҕэ туруналлар. Биһиги тиийбит күммүтүгэр этэрээттэринэн хайдыһан, эбиэт иннигэр хонууга көҥүл көрдөөһүҥҥэ барбыттара. Миэстэтигэр тиийэн металлоискателинан сири сыныйан көрдүүллэр, бу тэрил тимир баарын биллэрэн тыаһаатаҕына, уолаттар күрдьэҕинэн сири хаспытынан бараллар. Бу немецкий винтовочный патроннарын арастаах буолалар. Манна клеймоларыгар көрдөххүнэ чешскайдар бааллар, югославскайдар бааллар, уонна чисто немецкайдар бэйэлэр бааллар. Ол аата Германияҕа били Европа хоботтара үлэлииһиппыттар. Хас тиһирдэргэ оннук ботуруну уран таһараллар. Онно хевиска союз барыта туох баар хелитин хебин туон бартын бэйэтэ обеспечивал диир курдук. Манна араас буулдьалар, оччотооҕу сэрии сэбэ-сэбиргэлэ көстөн, көрдөөччүлэр булумньулара хаҥыыр. Үлэ быыһыгар сынньана таарыйа, олорон кэпсэтэллэр, санааларын үллэстэллэр, күө-дьаа буолаллар. Бу мин иккис вахтам буолар. Онно бу вахтаҕа мин олус элбэххэ үөрэнним. Уонна өссө төгүл патриотическай санаам улаатта. Тоҕо диэтэххэ биһи уонна үчүгэйдик бэйэлэрин кэмнэрэ үчүгэйдик харыллыбатах, көмүллүбэтэх дьоннору көрдөөммүт, кинилэри чиэстээхтик, бочуоттаахтык көмүллэлэрин курдук туһугар үлэлиибит. Уонна оттон манна сылдьаммыт биһи бары элбэххэ үөрэнэбит, эпикэл тургутуу ааһабыт, бэйэни тургутабыт, төһө кыахтаахпытын бэрэбиэркэлэнэбит, төһө тулуурдаахпытын, маннык полевой олоххо мээнэ киһи холобур тулуйбат диэн мин. Онон бу вахта кэлбиппиттэн олус үөрэбин. Онно хаамай бу вахта үрдүнэн сөбүлээбитим диэн то бу дьоннору булбуппутуттан кырамталарын тоҕо диэтэххэ кинилэр мин санаабар үчүгэйдик уонна чиэстээхтик көмүллүөхтээхтэр. Тоҕо диэтэххэ кинилэр биһиги бу биһи олорор олохпут маннык буоларын туһугар кинилэр бэйэлэрин олохторун толугурбут дьоннор буолаллар. Туора бар. Тота улахан быһылаах. Айабы! Қайда? Пупуша бәйті бәйтіне хатабытта. Бәйті музейный экспонат оны. Баччашы. Көр туга барта баат дейді. Күрдьэххинэн анньалаан көрөрө да. Күрдьэххин ити не қайыр. Бу туората. Окси да ванна да. Граната хатабытта. Олох бүппүтүн каппочоктаан. F1. Бастакы вахтам, бастакы ощущением манна халлаан дэлби баттыыр, уларыйа сылдьар чаас аайы диэххэ, онтукайыттан дэлби баттан аалаҕын, кыаххын иин бэрүөккэлиигин Воронка иһигэр туох буллум, дьон уҥуоҕун иһин добуочча элбэх бастакы вахтабар иһин үчүгэй результат дии бэйэбин. Добуочча элбэх бунжа буллум, добуочча элбэх артефакт диэххэ кии уҥуоҕун буллум өссө. Даваштар барыйын көмөлөсөммүн буор таһаммын, хайааммын диин көмө буолдум эмиэ. Хассыарда биһиги хэттэҕэ тугабыт, хассыарда онно аһыыбыт сразу тоя каннибальный да хассыарда эрдэ туранна быган ас буһарыгар онно аһаан бараммыппыганы бэлэмнэнэбит туохха поезд туохха таххарга поездка онтон үлэлиибит алтаҕа анаата хабиэттиибит хайыыбыт алтаҕа сылдьабыт онно кэлэн баран быгана эмиэ аһыыбыт ужинныыбыт онтон быгана утуйабыт хаскалаах Минньевальныйдыыбын сөбүлээтим. Ити ас буһарга игин хас биир дьоҥҥо тиийдин курдук. Онно оһох отторго игин үөрэнним, мас хайытарга. Онно итинник хаамай эппиэтинэстээх үлэ дьаһанным. Бу вахта сылдьаммын араас бунжа игин, гильза игин буламмын ханнык игин калибратын, французскай, немецкай игин туоҕун быһаарар үөрэним. Бу история уруогар үөрэтэр Аҕа дойду сэриитин илэ харахпынан көрөммүн астынабын. Дойдум историятыгар элбэҕи биллим. Сургуттан Юлай Батыров салайааччылаах Норд көрдүүр этэрээт ыччаттара хаһыс да сылын манна кэлэн үлэлииллэр, онон уолаттар опыттаахтара өтө көстөр. Ощущение того, что мы делаем, наверное, чувство гордости вызывает, так как как ты понимаешь, что эти бойцы погибали, чтобы мы элементарно вот сейчас с вами разговаривали, чтобы мы жили в более в мирное время, в котором мы сейчас и живем. Те ребята, которые сюда приезжают, это действительно, можно сказать, настоящие люди, которым не все равно на нашу историю и доказывают свое мужество и героизм. Бу вахтаҕа саха баар буотахпыт, атын областан эмиэ кэлэннэр үөрэ-көтө сылдьан эмиэ хаятыбыт үлэлээтибит. Ото бу биһи оҕолор кытта өшө баайдык билсэн, алтыһан бииргэ доҕордостубут. Элбэх мүччүргэннээх сырыы, үөрүү-көтүү буолла. Онно бу полевой маннык кэмҥэ доҕордоһуу быдан мин санаабар. Боростой доҕордууттан крепкай буолар дии саныыбын. Манна киһи ис дьиҥин, хайдах киһитин көрөр. Ол иһин бары олох күүскэ доҕордостубут. Онно бу вахтабыт бүппүтүн кэннэ алтыһан, маннык сүтэрсибэккэ кэпсэтэ сылдьыахпыт диэн эрэнэбин. Вот погодка шепчет, дождик. По прогнозу вроде бы как через час должен закончиться. Подождем немножко. Если не закончится, все равно пойдем работать. Вахта нас испытывает. Но ничего, бывали и похуже вахты. Эбиэт кэннэ тэйиччи сиргэ баран бары воронкаҕа үлэлииллэр. Бу дойду буора кытаанах, хаһарга ыарахан буолан, оччолорго өлбүт саллааттары снаряд түспүт воронкаларыгар көмөллөр эбит. Бастаан кэлэллэригэр бу воронка толору уулаах сыппыт, ону бары көмөлөөн, биэдэрэнэн уутун саамыһаан, маһын талаҕын ыраастаан, көрдүүр үлэҕэ күүскэ түһүммүттэрэ. Күрдьэхтээх уолаттар буору хаһан таһыгар быраҕаллар, атыттар ону илиилэринэн илдьиритэн көрдүүллэр, сыымайдыыллар. Кружка! Кружка! Может, там мина есть? Бу сырыыга буойун сурунар блокнота харандаастара көһүннэ. Маннык түгэҥҥэ көрдөөччүлэр олус долгуйа, баҕар биир эмэ саллаат аата суруллан хаалбыт буолаарай диэн булумньуларын сэрэнэн көрөллөр. Заказ написано, ЗАК, 480, номер заказа. Типографские реквизиты. Вот воронку мы закончили. Ребята носят бойцов с поля боя. Будем сейчас готовить их к дальнейшим. Түмүгэр бу воронкаттан 14 саллаат кырамтатын, малларын, ону таһынан Өлүөхүмэ улууһуттан сылдьар саха саллаата Илья Емельянович Борисов ньуоскатын булбуттара. Я ученик 9 класса из отряда «Медведь». В воронке нашел ложку именную. На ложке было написано «Илюша». Начали, видно, написано Илюша, значит, Илья. У меня имя редкое достаточно. Вот начали пробивать по личному составу, который погиб. И выяснилось, что вот был Илья, значит, якут из Рыбинского улуса. Вот. Показали ложку, нашли родных. Вот, показали ложку, она, племянница, значит, внучатая, она, ну, как бы подтвердила, что да, она сказала, что прямо, ну, признает это дело. И вот я сейчас только увидел, что это имя, оно как бы такое, ну, кроме орнамента еще есть как бы такие обводы, и они в форме уросы сделаны. Само имя. А буква «И» тут, кстати, написана, вот перечеркнуто, то есть там получается, он, видимо, написал сначала как «Н» английскую, ну, то есть перепутал. А потом, ну, понял, что перепутал, и исправил. Вот она крест-накрест здесь, буква «И». Тоже, в принципе, как бы русский бы не перепутал точно. Лааҕырдарыгар кэлэн салайааччылар мустан, хас биирдии булумньуларын дөкүмүөҥҥэ тиһэллэр, суруналлар, бэлиэтэнэллэр. Орден Красной Звезды, ну, Уже установили личность солдата, уже нашли родных. И будем скоро передавать родным и останки солдата, и этот орден на хранение. Медаль за боевые заслуги вот нашел из Сургута парень, вот поднял на этой воронке. И тоже 5 числа, как только архив откроется после выходных, будем знать, кто это. Личность будет установлена. Нашел, можно сказать, чисто случайно, аккуратно проводил работу. Сначала был обнаружен вот такой вот спичечный, так сказать, для коробков металлический, советский. И после чего был обнаружен вот этот вот медальон. Вот. Но, увы, он был утерян, и не получилось установить имя бойца. После чего через пару часов был обнаружен данная медаль. Экспедиция кыттыылаахтара үлэнэн эрэ муҥурдамматтар. Киэһэтин салайааччылар оҕолорго араас оонньуулары, күрэхтэри тэрийэн ыыталлар. Ордук мас тардыһыытын сэргииллэр диэн бэлиэтии көрдүбүт. Үгэс быһыытынан көрдүүр, чинчийэр үлэҕэ аан бастакытын сылдьар оҕолору Медведь этэрээт салайааччыта Игорь Тума сапернай күрдьэҕинэн сүрэхтээтэ. Хитрый, да? Ну вот, теперь повернулись и похлопали. Поздравляю вас со вступлением в нашу поисковую семью. Вот, ну, участвуйте и дальше в нашей работе. Я думаю, что никого из вас это не оставило равнодушным. Вот, и даже если вы больше не поедете в поиск, вы должны понимать и знать, что в этой жизни вы сделали что-то важное, что-то нужное и очень серьезное на самом деле. Потому что все эти бойцы, которых мы с вами поднимаем, это те люди, которые своей жертвой нам дали возможность родиться. Что если бы не их мужество, героизм и самопожертвование, то, поверьте, мы бы с вами на этот свет не появились. Вот. Но за сим еще раз поздравляю. И с окончанием вахты 3 раза. Ура! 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 Сонордор суорума суолламмыт буойуттар кырамталарын хостуур үлэ кэнниттэн тэйиччи ойуурга баран, саха сиэринэн кытыанынан ыраастаннылар. Отомун манна эһэм көмүллэн сытар, хос эһэм. Бу онтон бэт чугас бу аҕыйах түөрт күннээҕитэ бараммын ол уҥуоҕун булбутум. Хата туоҕа иһирэ биллэр буолан, ол иһиргэ тиийэммин точно бу манна сытар эбит, туһуоҕа эбит диэн көрөрбүн ону булан көрбүтүм. Хата баар эбит, ону аймахтарбыт кэлиэхтээхтэр бу сайын. Олону олох сыал-сорук оҥостоҥҥун бул диэннэр биһи кэлиэхпит этэ, көрүөхпүт этэ диэннэр. Ону буламмын тоҥ сыалбын хоруппун толорбут кутаһаннабын. Онуттан бу хака эритте хаама элбэх киһи бу Старо-Русскай райоҥҥа өлбүт. Ол иһин биһиэхэ хахаларга бу олох эбээһинэс курдук буолан буолуохтаах дии саныыбын. Манна кэлэн Көрдьөөн дуу кыра туара вклад оҥорорго. Оҕолорго эми оҕолору иитээһиҥҥэ эмиэ итинник патриотическай туохтарын өрөкөтөҕөөрү, ханааларын өрөкөтөҕөөрү итинник кэпсииргэ олоро оҕо эмиэ ханаата өрөкөтөҕүллэр була. Киһи олох ыллаттаран хаалар эбит уонна сылдьарга. Олор бастакы кэлэн бараммын иккистээн кэлиэм диэн санаабатаҕым даҕаны. Ону улахан хантара иккистээн ыҥырбыттарыгар үөрбүтүм аҕай. Ону сразу сөбүлэспитим кэлэбин диэн. Онтон үһүс сырыы, онтон төрдүс сырыы оннук киһи үөрэнэн хаалар эбит онно кэлэригэр. Онон хантара матыката суох хатаан да сылдьыбат курдук буолан хаалар эбиппин. Былырыын күһүҥҥү вахтаҕа Татарстантан сылдьар саллаат Мухамедьянов Хабибрахман кырамтатын Сонор этэрээт кыттыылааҕа Ньургун Колодезников уонна Медведь этэрээттэн Степан Звонков булбуттара. Кыайыы волонтердара долгутуулаах түгэҥҥэ буойун кырамтатын Ижевск куораттан анаан-минээн кэлбит сиэнигэр туттарбыттара. Какие ощущения? Конечно, ощущение взволнованности. Я была радости, что мы сможем нормально похоронить человека, что мы сможем ходить на кладбище, что мои дети придут туда, внуки. То, что похороним мы его на кладбище городском, где у нас воины похоронены. Поэтому могут прийти, любой человек может прийти, кто живет у нас в городе Ижевске, и поклониться, как говорится, бойцу, который защищал Родину. Это для меня очень важно. Кинини буоллаана былырыҥҥы күһүҥҥү вахтаҕа булбуппут. Манна Эрисплө деревня аттыгар кэлэн воронкалары арыйан хостуу дьыппыт. Онтон ону бүтэрэн баран свободный поиск диэн бар. Онно Старый Руса кытыытыгар чугас отой ойууру кэриэһиддьэн биһи уолаттарбыт итини бастаан буоллаана ким Ньургун Колодезников тыаһынан ылбыта металлоискательный сылдьан. Онтон буоллаана лосканы булан ылбыттар этэ. Онтон буоллаана эппиттэрэ командирдарыгар ложка буллубут диэбиттэригэр личные вещи бар буоллаана, значит, иннэми байыас баар буолан хөптен. Ону хаһаннар дальше туохтарын жамаларын кэҥэтэн биэрбиттэрэ. Ити биириме маннааҕы Степан диэн уолун иккиэн онно хитинтэн ити медаль булан буттара. За отвагу диэн. Онтулара били отой хубу дьиҥнээх курдук хытарытата туохтааны дьибиндирбэтэ, хайаабатах кыратык оппуппут отой ыппырас буола түспүт этэ уонна кэнитиэр нүөмэрэ барта сылдьар. Инньэ гынан хибээс баар этэ интернет, сразу Министерство обороны запрос ыыппыттара уонна уже туоҕа тахсан кэлбит биографията барыта. Хаацката даже баар этэ уонна туох наградные листы. Көрдүүр чинчийэр этэрээттэр Старай Русса тула үлэлэрин түмүгүнэн уопсайа 300-тэн тахса саллаат кырамтатын Симоновскай кылабыыһаҕа бары сиэри тутуһан, чиэстээн көмпүттэрэ. Олор истэригэр Өлүөхүмэ улууһуттан сылдьар саха саллаата Илья Емельянович Борисов эмиэ баар. Бу тэрээһиҥҥэ Саха сириттэн кини сиэн балта Надежда Макарова сырытта. Кэлэн турарбыт оттон манна улахан чиэс буоллаҕа дии. Тан буола аҕабыт свидетельствотын буллубут, онно сурулла сылдьар аҕатын аата Борисов Иннокентий Емельянович диэн. Онтон уже дьоннортон ыйыталаһан книга памятиҥин бар биһиэхэ. Ол ону көрөммүт кырдьык бу Борисов Илья Емельянович эмиэ кини быраата бииргэ төрөөбүт буолар. Бу ложканы илдьэммит биһиги Кыллаах музейыгар төрөөбүт дойдутун музейыгар онно тиэрдэр. Сонордор 600-чэ саха буойуттара суорума суолламмыт Улуу Ильмень күөлүгэр сүгүрүйдүлэр. Бэл кини кытылын таастара саллааттар хааннарыттан кытархай өҥнөммүттэр диэн уос номоҕо баар. Бу кыргыһыттан тыыннаах ордубут саха буойуттара 1958 сыллаахха күөл үрдүгэр сэргэ туруорбуттара эргэрэн сууллубутун, кэлин 2020 сыллаахха Ксенофонт Васильев көҕүлээһининэн мас ууһа Август Михайлов сэргэни иккис тыыннаан Ильмень күөл үрдүгэр өрө аспыттар. Маны таһынан Ксенофонт Васильев Ильмень күөл үрдүгэр сир ылан, саха саллааттарыгар анаан сквер туттарар сыаллаах үлэ ыытар. Аллаттарбыт туруорбут ити эргэлэрэ ууллан хааллар түбэттэтигэр диэн биһиги кэнники токкуй киирэн турар. Бу искибиэрбит сүрүн композицията Тоҕус туруйа муус быыһыттан тахсан иһэллэрэ буолуохтаах. Ол онно таарыччы иһитикки билигин барбыта бэлиискэбит, эргэбит кытта туруоҕа. Ол хирбит биһиэнэ иһити бастакы дьиэлэр кэннилэриттэн кэлэр аһаҕас сиргэ уже бүгүн анаан биэрдилэр. 5 сылы быһа дьэ туруорсан-туруорсан ити хирин анаттыбыт. Бу курдук историяҕа суолталаах үлэлэр тиһигин быспакка ыытылла турдуннар. Тоҕо диэтэр маннык көрдүүр чинчийэр үлэ көмөтүнэн оҕолор киһи быһыытынан иитиллэн тахсалларыгар, дойдуларын историятын дириҥник билэллэригэр төһүү күүс буолуоҕа.